I came at a bad time. No, no. I think you couldn't have timed it better. 23:47:15 system time. Very punctual, Kafka. Elio always tells the exact future. So what's with the explosion just now? Was that also part of his script? 23:44:59 system time. The pulses from the explosion cause a massive breakdown from the mass. You did that. No. The Antimatter Legion did it. They completely invaded the space station 2 system hours ago. Alright. So do we need to fight the Legion? I don't know. Elio didn't say anything about it, so it doesn't matter. Got it. So from now on, I'll be in charge of this operation. Copy. Can you let me have some fun this time? Our last few operations turned out to be pretty dull. Sorry. I'm afraid there is not much I can do for you. Our task this time is just to place the target properly. But if you want to go look for some fun yourself, I won't stop you. I mean, after all. After all, Elio didn't put it in the script. Why would it matter? That breathing sensation, remember it. This won't take long. May as well kill them all. Who's this? Herta? Yeah. She looks so young. She was already famous in the last Ember era, no? She has to be at least 100 years old. She's a member of the Genius Society and an emanator of Noose the Erudition. She could probably age backwards if she wanted. Yeah, I seem to recall that over half of the Genius Society's 80-odd members had a normal death. Wasn't there someone who lived for a dozen days or so? What was their name? That's pretty normal. Aren't the immortal bosses in games always waiting for the protagonist to come kill them? Immortality is not always a good thing. Oh, what an alliance joke. Legion become so weak. I could only attract this much. Did you really want the entire Legion to come here? This lot won't be able to slow down the Astral Express crew. Relax. A Doomsday Beast is also here. That breathing sensation, remember it. Good times never last. Time to say bye. Thank you.
You know, Kafka. Yeah. Where did you send it, Silverwolf? Some random coordinates. Not important. You care about where that Void Ranger ended up? Of course not. I'm just amazed at this fancy technique of yours, as usual. Just a little trick of tampering with the data of reality. I wouldn't call it fancy. What were you looking at so intently just now? Let me see. Herta's toys. A catalog featuring the space station's collection of rare items. They've got a lot of interesting gadgets. Like what? There's this gun. It can rate any creature within its crosshair as a score from 0 to 100. Doesn't sound very interesting. Aren't you curious about how much you would score? I kinda wanna know mine. Fine, I guess we can swing by and play with it if it's not too far. What's our destination? Go down the corridor behind the door on the left. There's a room where some kind of rare item is stored. So that's where the Stellaron is. That's where we can find out where the Stellaron is. Herta, have you ever met her? I'm curious about the tastes of someone who used their own name for a space station. Never seen the real one. Saw plenty of her portraits, though. Oh, what a pity. The central area of the space station is up ahead. There will be lots of Legion Void Rangers there. Okay. Something is up ahead. Looks like we're the ones getting ambushed. But they're the ones getting besieged. Took the bait just like that. Good times.
never last. Time to say bye. Soul here. Impressive evacuation work. Did Herta organize it herself? According to the access history, she hasn't logged in here for over 6 months. The evacuation was directed by the acting lead researcher, a girl named Asta. It doesn't ring a bell. Oh, right. Elio said we wouldn't run into Herta. It seems she really isn't here. Where's the Stellaron? Elio's script doesn't include any info about the location of the Stellaron, which means in the future he foresees... We would find the Stellaron in a non-physical way. This space station is packed with extraordinary objects. I wouldn't be surprised if there's one that can make it happen. Hiding something extraordinary with something extraordinary. This is pretty Herta. I assume you know what to do. I mean, you've read the catalog for quite a while. I've got all the clues we need. The only piece missing is a simple trick. Help me investigate the terminal in this room. Our item might be inside. Okay, the stage is yours. I see the memory storage for this terminal. This is the monitoring room. They must have deleted the records and made a run for it. Classic. See the whole space station on the surveillance screen, but not the Stellaron. Even if you could, it'd be a trap. Herta doesn't display her collections. Make your way over here then. There's no point in trying to search like this. So? Got a master plan? I'm all ears. It's a matter of hacking the surveillance system directly. Aha, I see. Herta's collections aren't in the system, so anything unaffected should be our target. Simple, crude, but effective. Look. Found it. Huh. What's this? Item number 211. Blind spot. A simple light deflecting field. It allows an object in its field to pass unnoticed. But if a different item ceases to be obvious, the object gets revealed. So, Herta hides her collection with something as simple as this? The simplest method is the hardest to spot. Isn't that our motto? The data suggests it's just an ordinary hologram, but it has an added layer. Let's take a look. Don't worry, this place won't be our grave. Hmm.
Interesting. She's a member of the Genius Society, all right. Huh. It has its own security system. I guess even for her to, Stellaron is no ordinary rarity. Can you get it? Of course. Even the genius Herta can't compete with me when it comes to hacking. Good. Then I'll also count on you with the preparation of the receptacle. The receptacle's ready. Your decision. Elio said this decision will bring about lots of changes. He also said, it must be you who makes it. Want to give her a new name? There we go. Does she remember? I'll remember you. Time to get up. Oh. Great, so you remember me. You are in a daze right now. You don't know who you are, why you're here, or what you're going to do next. You think I look familiar, but you're not sure if you should trust me. None of that matters. All you need to know is that I'm leaving, and you will be left all alone on this space station. From now on, you needn't think about your past or doubt yourself. Listen. In the near future, you will encounter all kinds of perils and hardships, but you will also have many wonderful experiences. You'll meet companions who will treat you like family and embark on surreal adventures with them. At the end of your journey, all that perplexes you and troubles you will resolve. This is your future that Elio has foreseen. Do you like it? Lovely. Hey, remember what you feel in this moment. As long as you know in your heart where you're heading, you're guaranteed to see the ending of your story. That's the you I like. How long do you think you need? According to the script, the Astral Express crew is arriving soon. We should avoid being seen by them. I know, Silver Wolf. Just give me another minute. I must leave now. Don't worry, someone will come and find you very soon. Just go with them. You won't remember a thing except me. When you have a chance to make a choice, make one that you know you won't regret. Weren't the coordinates sent out from the space station? Who cares? They're here and alive. Do they look like a mannequin to you? Weak heartbeat and pulse. March, you better do CPR. Huh? I've never done it before. Don Hung, you do it. Wait, stop it! They're awake! Right? Can you hear me? Do you remember your name? Aw, this isn't good. Can you try harder? I'm sure you can at least remember your name. Nice to meet you. My name's Don Hung.
and this is March 7th. This space station was just attacked by the Antimatter Legion. We came to help with the rescue at the request of lead researcher Asta. Back to the Master Control Zone. Asta and the other researchers have gathered there. Plus, that's where we parked the Astral Express. Don't you worry. We'll protect you from the monsters and clear up this mess. You and March go back together. Arlan from the security department lost contact in the vicinity. I need to find him first. Oh, all right. You stay safe. Bring this. The Legion are rampaging through the space station like a pack of wolves. This trip won't be a walk in the park. It's better if you have something to protect yourself. Just a suggestion, though. You're safe as long as you stick with me. ついてないね。ほら。やっ。おお、人って見た目によらないんだね。あんた戦闘に慣れてるじゃん。気がするけど、もういいよ。もう聞かないよ。行こう。うちが無事に送ってあげるから。
うちがいるんだから負けないよ。即戦即決で行こう。始めようか。あんたの番だよ。殴ったね。ルールは破るためにある。それは俺でも無理だ。あ、なんでここにいるの？どうしてうちらより早いの？別の通路を通って一つ上の階から来た。ちょうど監視室からお前たちが見えたんだ。アーランは監視室にいた。少し負傷していたが命に別状はない。見つけたんだね。はこのエレベーターの動かし方を知ってるかな？防衛課の責任者だから知っているだろう。じゃあ彼と合流しよう。意味はない。
るじゃん。即戦即決で行こう。うちのとっておきを食らえ。騒ぎを。うちに出くわすなんてついてないね。うち今回は足を引っ張ってないでしょ。貴様たちは仲間なのか。そうだよ。うちもこの人も請求列車の乗員だから安心して。ああ、ミス・ヘルタが支援に来るよう要請したのか。ただの偶然だ。ミス・ヘルタが列車に依頼した異物を入手したため、約束通り届けに戻ってきたに過ぎない。それがまさか襲撃現場に出くわすとはな。なんで反物質レギオンに目をつけられたの？あいつら宇宙ステーションをターゲットにしてて、星の地表には全く興味なさそうだけど。俺にも見当がつかない。レギオンの到来は不審な点が多い。ステーション内の防衛システムが突然ダウンし、しばらくしたら奴らが現れたんだ。お嬢様、アスター所長はまず人員を避難させ、俺は避難者の援護を任された。だが最後に油断してしまってな。自分を責めるな。お前は足と利き手を負傷している。ここに身を隠してレギオンとの交戦を避けたのは十分に冷静な判断だ。そうそう、ほとんどの人は避難したし、今の課題は主制御部分に戻って反撃することだよ。だからの使い方知ってる？起動できないんだよね。避難完了後、レギオンに主制御部分へ攻め込まれるのを防ぐため、エレベーターの権限は一時的に遮断されたんだ。アスターお嬢様から俺を探すよう依頼された時、解除用の暗号キーを渡されなかったか？確かカードを一枚渡されたような。どこにしまったか忘れちゃった。おい、あったあった。お前というやつは。キーが見つかったのなら行動を開始しよう。エレベーターの権限はあっちにある操作台で解除できる。最上層のエレベーターの入り口だけ起動させた。そこから行くぞ。すまない、宇宙ステーションはミス・ヘルタから任されている場所だ。俺はまず
主制御部分とカインの安全を優先しなければいけない。だから貴様らには少しだけ回り道してもらうことになる。本当にすまない。貴様らってどういうこと？アーランは一緒じゃないの？俺は思うように動けない。貴様らの足を引っ張ってしまうだろう。俺はここに残って、そっちが無事に到着した後に再度権限を封じる。その心配は必要ない。エレベーターの権限は主制御部分からでも操作できるのだろう。そうだよ、うちら二人でここまで来れたんだから。それに炭鉱もいるんだし、そこまでしなくても大丈夫。半物質レギオンはうちらに任せて、アーランは自分のことだけに集中すればいいよ。ありがとう。物質レギオンの侵入の目的に心当たりはあるか、アラン？ミス・ヘルダの収集品が目当てだろう。だが、こんなことをしてまで、なぜ？ミス・ヘルダの収集品の中に性格が一つあると聞いた。争いに意味はない。即戦即決で行こう。始めようか。これで多少は敵を足止めできる。一年のマナリ同天元気超無一角ふっはっ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。
今だ。うちに出くわすなんてついや。あんたの番だよ。痛くも痒くもない。どけ、触る。いや、光炎水はガーデンオブリコレクションの技術だ。記憶を身につけることができるため、かなりの力を持つ強化型の器物だと言われている。カンパニーが大金を支払って利用権を購入したらしいが、ヘルタはどうやってこれを手に入れたのか。これら光炎水の入手先はどれも真っ当だ。だが俺の口からはここまでしか言えない。とりあえず身につけてみろ。戦いの役に立つ。即決で行こう。
生死虚実一年のマナリ同天元気超無一角ふっはっ騒ぎを起こしたくはない。うちのとっておきを食らえ、うん、うちに出くわすなんてついてないね。動かないでね。今祝福してあげるから。即戦即決で行こう。毎度こんなスリルを味わうなんて。まあ帰ってこられたし結果オーライね。美月ちゃん、タンコ、お疲れ様。姫子、もっと早く来て。最後に相手した半物質レギオンはバッタみたいだったんだよ。うちは弓を使ってるし、すごく苦労したんだからね。早く来ても意味がないわよ。私のレールガンなら確かに一掃できるけど、ヘルタが戻ってきて宇宙ステーションの現状を見たら絶対に私を責めるでしょ。大丈夫？アーラン、アスターが心配していたわよ。大した怪我じゃない。傷口に包帯を巻けばいい。感謝する。俺は先にアスター所長に状況を報告しに行く。じゃあな。はじめまして。私は姫子、請求列車のナビゲーターよ。つまり列車の全行動は姫子の言う通りってこと。ここまで来る間、美月ちゃんに迷惑をかけられなかった？あんた、ちゃんと考えてから答えてよね。俺には黙秘権がある。若者はすぐに打ち解けるわね。あんたたちもう仲良くなってるじゃない。行くわよ。アスターがあんたたちを心配してるわ。
追跡は正常。テレメトリ信号の周波数は高いわ。平均水準を必ず維持して。予測によるとレギオンの攻撃は10倍以上ある。みんな持ちこたえるのよ。アスター所長、戻ったよ。ふぅ、みんな無事ならよかった。アーランもさっき戻ってきて収容部分でのことを教えてくれたわ。それに彼の傷、あなたたちが助けてくれたおかげね。災害発生時、ステーションの最も貴重な資産はスタッフであることを身をもって実感するわ。はぁ、不測の事態への備えがあまりにも不十分だった。セキュリティや戦闘員の育成もおろそかだったわ。でもあなたたち請求列車の乗員はみんな非凡な能力がある。今の宇宙ステーションの状況はどうだ？今のところ状況はコントロールできているわ。セキュリティシステムの被害は軽微で、侵入者もほんの一部のコアデータを書き換えただけだから修復は簡単だった。潜在的なリスクはスタッフたちにあるわ。彼らはミス・ヘルタをとても信頼していて、宇宙ステーションがレギオンに制圧されるなんて考えもしていなかったのよ。肉体的な傷よりも精神的なパニックの方が恐ろしいでしょ。私たちがスタッフと話してみるわ。こんな時に宇宙ステーション内で再び予想外のことが起きるなんて誰も望んでいないもの。ヘルタには連絡した？何回もメールを出したけど音沙汰なしよ。姫子さんも彼女のことをよく知っているでしょ。宇宙ステーションは彼女の追従者と器物の倉庫でしかないわ。全く気にかけていないの。思った通りね。大丈夫、私の方からもヘルタにメールを送るわ。彼女が欲しがっていた器物を持ってきたってね。これなら彼女を引きつけることができるでしょ。それはとても助かるわ。何か知りたいことがあるの？私は宇宙ステーションヘルタの所長。でも実際はミス・ヘルタの代わりにここを管理するだけの人間よ。ミス・ヘルタは天才だけど、バラバラのスタッフを管理したり、宇宙ステーションを代表して直接かつ丁寧に博識学会の難癖に対応することは彼女の能力を超えているの。たまたまその部分は私が対処に向いていたのよ。学者たちの対応は家の口うるさい老いぼれたちより簡単なの。彼らがいくら天文学はあくまで観測の学問であり経済的な価値を生み出すものではないと口にしても、ミス・ヘルタを目の前にして同じことを言えるかしら。たとえどんな難題でもミス・ヘルタの意思だって言えばいいのよ。ヘルタ本人こそ知識の価値の象徴だもの。彼女のおかげで私は星を数えながら寝られるのよ。そうじゃないとかえって家業を継がないといけなかった。考えるだけでも恐ろしいわ。あなたと
とのおしゃべりで。スタッフのケアはお願いね。何か質問があれば、私や姫子さんに聞いて。もし、俺がもっと早く半物質レギオンに気づいていれば、この騒動が。アルフレッド、ありがとう。若い人、先にバー、私たち内容が多く、準備はできた？順序が違う、バーを上に、準備はできた？順序が違う、バーを上、準備はできた？完璧、助かった。エイブラハムとか宇宙ステーション、通信が切れたわ。戻るのか。言っておくが、あれは終末銃、レギオンの対天体兵器だ。この宇宙ステーションを建てたのはヘルタよ。絶滅大君が手を出してこない限り、ここは安全だわ。でも、うちらがこのまま逃げるわけにはいかないでしょ。終末銃は軽々とシールドを引き裂いているし、今はミスヘルタも半物質レギオンにとって、ここの防御システムはあまりに脆弱だ。レギオンにはアイウォーン・ナヌークの祝福がある。それに準備も整えてきているはずだ。ここの人たちでは守りきれない。だからこそ、私たちは必ずここを離れなければならない。それも、彼女を連れてね。うん。なるほど。彼女は重要な存在なんだな。彼女は突破口なのよ。もちろん私の勘違いってこともあるけど。そうか、分かった。次は何をすればいい？ここはメンテナンス課のスタッフが働くサポート部分で、最寄りのホームに行けるようになってるの。
そこでベルトと合流しましょう。幼児ちゃん？幼児ちゃんが来てるの？列車に残ってたんじゃなかったっけ？俺たちの行動は請求列車のメーターに瞬時に記録される。宇宙ステーションでこれだけの騒ぎが起きていればベルトさんも嫌でも気がつくだろう。ええ、私が保証するわ。あんたたちの幼児ちゃんは今頃こっちに向かってる最中だってね。今なら週末中さえ何とかすればいいけど、もし壊滅の指令まで来たら。まずはここを離れましょう。その後でちゃんと説明してあげるわ。一年のマナリ同天元気超無一角ふっ、うちに出くわすなんてついてないね。動かないでね。今祝福してあげるから。破るためにある。一撃で沈める。逃がさないわ。この機会を逃さないで。あっちだけど、どうやって行けばいいの？うちのとっておきを食らえ。今さら後悔しても遅い。逃がさないわ。うちってばなかなかやるじゃん。始めようか。戦闘は精巧なデザインなの。もちろん誰でも構わないわ。
意味はない。分配制御でブリッジを動かすんだ。どけ。騒ぎを起こしたくはない。生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。ふっ、はっ。逃がさない。
戦即決で行こう。生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。ふっ、戦闘は成功なデザインなの。順番にね。争いに意味はない。たは逃がさないわ。なかなかやるじゃん。動かないでね。今祝福してあげるから。くらえ。ちゃんと直さないと。やっ。殴ったね。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。デザインなの。逃がさない。生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。ふっ、はっ。うちに出くわすなんてついてないね。うちがいるんだから負けないよ。ちゃんと直さないと。はっ、さっ、ここ殴ったのね。まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。もちろん私もね。逃がさない。ルールは破るためにある。逃さないで。あんたの番だよ。どけ。騒ぎを起こしたくはない。いや。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。意味はない。うちってばなかなかやるじゃん。
即戦即決で行こう。くらえ！逃がさないわ。騒ぎを起こしたくはない。うちの出番。いや、即戦即決、あんたの番だよ。戦闘は精巧なデザインなの。順番にね。うちのとっておきを食らえ。逃がさないわ。ルールは破るためにある。楽にしてあげる。今さら後悔しても遅い。意味はない。生死虚実、一年の間なり、同天元気、超無一角。ふっ、まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。もちろん私もね。即戦即決で行こう。
これも開拓ゆえの収穫ね。列車はまだ来ていないな。きっと近くまで来てるって。うち目がいいから先に行って見てくるよ。待て、見つけ。本当に追ってくるなんてね。ほら、かかってこい。みんな気をつけて。デザインなの。もちろん誰でも構わないわ。一年のマナリ。同点元気、超無一角。うちに出くわすなんてついてないね。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。
一年のマナリ同天変化超無意企画デザインなの。うちのとっておきを食らえ、始めようか。もちろん誰でも構わないわ。デザインなの。まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。もちろん私もね。もう大丈夫だ。場所を変えて話そう。ここは
宇宙ステーション。起きたのか。無事で何よりだ。すでにレギオンの脅威は去った。安心していい。お前の言う通りかもしれないが、口には出さない方がいい。不必要な注目を集めるのは得策ではないからな。もう少し休んでおけ。ああ、それからお前のビーコンアドレスを教えてくれないか。何かあればすぐに連絡する。それと姫子さんがお前を探していた。後で彼女に会いに行ってくれ。目が覚めたのね。美月ちゃんたちには列車に残って辺りを見張ってもらってるの。そろそろ私が待っている人が来る時間のはずよ。私が離れてまだ数ヶ月でしょ。え、どうしたら宇宙ステーションがこうなるかしら。戻ったのね、ヘルタ。この人こそ宇宙ステーションの真の主人、天才クラブ会員番号83番のヘルタよ。なんで天才クラブのことを言うの？紹介するならちゃんとして。私の非凡な偉業の数々はどれも83より聞こえがいいでしょ。見ているのは私が作ったロボット。この子を操作してあなたたちと会話してるの。今の性格はこのお子ちゃまってわけ。じゃあしっかり観察しないとね。まさに神業ね。私が宇宙ステーションを作ったのはこの覚醒していない性格を拘束してブルーを災いから守るためだったのに。どこの誰か知らないけど、まさかこんなお子ちゃまの体で拘束を成功させるなんて。一体どうやったの？それに性格は彼女の体内でとても安定しているわ。そうね、このお子ちゃまの体質本当に興味深い。わかったけど、あなたのことはお子ちゃまって呼ぶね。私の脳は貴重だから、他人の名前を記憶するスペースはないの。あら、なら私の名前を覚えてくれていることに感謝しなくちゃね。それは違うでしょ。あなたと私はビジネス上の関係で、なんて名前だったっけ。まあいいや、話を戻すけど、この性格を体内に収めることができるお子ちゃま、彼女を研究してもいい？それは私が決めることじゃないわ。彼女に直接聞いてちょうだい。このお子ちゃま、金銭感覚がしっかりしてるね。結構気に入った。あまりいじめないでちょうだい。今は興味があるから何でもやろうと思える。体内に性格があるなんて面白い。感謝して、私が手伝ってあげる。これはスターピースカンパニーの財力をもってしても受けられなかったサービスだよ。分かったかしら。つまりヘルタはあんたに宇宙ステーションに残ってほしいみたいよ。いや、
厳密に言うとしばらくの間だけかな。研究が終わった時、あるいは途中で興味がなくなった時はお子ちゃまには出て行ってもらう。その後は？その後？それ私に関係ある？はあ、あんたにはもう一つ選択肢がある。今ホームに請求列車が止まってることは知ってるでしょ。もしあんたが望むなら私たちと一緒に行くこともできるわ。列車と性格には深い関わりがあってね。あんたの悩みは私たちが探している答えなの。それにいつでもここに戻ってきてヘルタに研究させることもできる。彼女は今興味津々よ。悪くないね。それなら多少は新鮮さを保てる。それにお子ちゃまが必要ないときは私が後のことを考える必要もない。よく考えるといいよ。列車に乗るなら定期的に戻ってきてね。事前にアスターかアーランを探してアポイントを取ってくれれば研究のための時間を空けておくから。そう焦らないでヘルタ。アスターは主制御部分にいる。彼女にはアスターとも話をしてもらってちゃんと考える時間をあげましょう。私はホームで待ってるわ。まだやりたいことがあるだろうし会いたい人もいるでしょ。焦らなくていいからね。決まったら私を探しに来てちょうだい。
待つほど暇じゃないわ。この体は宇宙ステーションにたくさんあるリモートで動作する人形なの。私を必要とする場所がある場合にそこに意識を移しているわ。無駄話は終わり。私と数人の同僚とで大きなプロジェクトに取り組んでいるの。成功すれば数千琥珀期にわたり私たちを悩ませてきた究極の問題、パイオン。パイオンはどうし、何それ。天才クラブの。私はそれをメタバースと呼んでるの。ダメ、早速体験し。今更後悔しても遅い。うちの出番。即戦即決で。争いに意味はない。始めようか。痛くも痒くもない。逃がさない。騒ぎを起こした。即戦即決で行こう。後悔しても遅い。後悔しても遅い。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。生死虚実、一年同天元気、勝負一角。一年のマナリ、同天元気、勝負一角。はっ、ついてないね。はっ、逃がさない。
即戦即決で行こう。争いに意味はない。うちの出番。いや、逃がさない。下手に動くな。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。下手に動くな。やっ、ついてないね。ルールは破るためにある。始めようか。殴ったね。騒ぎを起こしたくはない。後悔しても遅い。逃がさない。生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。即戦即決。
後悔しても遅い。やっ、うちの出番。ヒュー、即戦即決で行こう。後悔しても遅い。争いに意味はない。やっ、ルールは破るためにある。あっ、くるりん、この機会を逃さないで。騒ぎを起こしたくはない。ついてないね。即戦即決。
生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。後悔しても遅い。やっ、うちの出番。ダメだよ。争いに意味はない。やっ、ついてないね。即戦即決で行こう。感謝してね。一年のマナリ、同天元気、超無一角。はっ、ルールは破るためにある。あっ、やくるりん。うち、なかなかやるじゃん。こんな大きなダイヤモンドあげるね。やっ、この機会を逃さないで。何見てるの。はっ、壊れないよ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。騒ぎを起こしたくはない。はっ、くるくる、始めようか。それじゃダメだよ。Thank you.
前者来たらずか。下手に動くな。やっ、ついてない。生死虚実、一年のマナー。同点元気、勝負一角。うちの出番。即戦即決で行こう。ルールは破るためにある。何見てるの？ふるりん。こんな大きなダイヤモンドあげるね。くるくる。それじゃあダメだよ。
件が。僕が子供の頃は、僕が子供の頃は、即戦即決で行こう。騒ぎを起こしたくはない。うん、怖くないよ。始めようか。争いに意味はない。礼儀がなってないわ。誰かな。うちの出番。うち今回は足を引っ張ってないでしょ。Thank you.
れどれ、キラキラなものはないかな。一年のマナリ、同天元気、超無一角。うん、怖くないよ。うち、なかなかやるじゃん。全ては星々の選択。星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。ついてないね。始めようか。騒ぎを起こしたくはない。なってないわ。うちの出番。ルールは破るためにある。あっ、やっ、誘ってないけど誰かな。即戦即決で行こう。うち、なかなかやるじゃん。後悔しても遅い。うち、今回は足を引っ張ってないでしょ。どれどれ、キラキラなものはないかな。後悔しても遅い。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。始めようか。
星々の選択。星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。ルールは破るためにある。あっ、後悔しても遅い。礼儀がなってないわ。誰かな。うち、なかなかやるじゃん。即戦即決で行こう。争いに意味はない。それ始めようか。うち、今回は足を引っ張ってないでしょ。考えはきなら、私についてきて。
わけのわからない星を捕まえてるの。うちもやったことあるよ。ま、星じゃなくてライトだったんだけどね。氷の中からメス、その時まだ列車に引き上げられ、姫子と幼児ちゃん、いや、全うちが誰なのか。だからうちは列車に乗って一緒に旅をしてるんだ。いつ、ありゃりゃ、なんか重い話になっちゃったね。大丈夫、うちそんな顔しない。は、車掌さんだ。すでに列車は二人はちゃん、うん、乗客の密。車掌さん、ジュースもらっていい？ありがとう。跳躍まであと5分じゃぞ。何か飲みたかったら。転ばない。乗客は座席に戻るのじゃ。転ばない。転ばない。まもなく跳躍が始まる。しっかり準備をするのじゃ。転ばない。ゴー。何千年も過ぎ、え、あの真っ白な星が今回のうちらの目的地なの？そうよ。今回の開拓の旅はそう簡単にはいかないようね。空間パラメータ異常、正規の安定率が 12% まで下がっておる。プラン変更じゃ。この駅での停車期間を7日から無期限に延期するぞ。この世界が属する虚数の局所で何らかの問題が発生したみたい。列車の軌道が何かに塞がれたわ。通常の地面を走る列車で例えたら、まるで線路が突然途絶えて、その先に底知れぬ深淵がある感じね。そういう時は緊急停止するしかないでしょ。強引に進めば取り返しのつかない結果になる。今回もこうなるなんて言わなくてもわかるけど、今の世紀の異常も。暫定検測の結果はもう出ている。異常の根源はやはり性格だ。ああ、君の体内にある性格と同じ物質だ。性格に関する謎は多く、ヘルタでさえ完全には解明できてない。でもあんたが心配する必要はないわ。性格に進路を塞がれたのは今回が初めてじゃないから。性格の本質の原理がわからなくても、その影響を消す方法はある。ただ一つ確信できるのは、性格の降臨は文明や生態系に劇的な変化をもたらすとともに、裂解と呼ばれる空間的な歪みを生む。ヤリイロ6がこのような氷に覆われた星になったのも、おおよそ性格の影響だろう。私たちの推測では、性格はあるアイオンが各世界にばらまいた彩花の種、災いの根源を断たないと開拓なんて話にならないわ。一仕事あるってこと。今回の開拓の旅はあんた、それから美月ちゃんと炭鉱に任せたいと思っているの。旅の目的ははっきりしてるわ。
この世界に災いと空間の歪みをもたらした性格を見つけ、列車に持って帰ってきて。その後のことは私たちに任せてちょうだい。いいよ、また力を合わせる時が来たね。誰かが留守番してないとパムが寂しがるでしょ。それに私たちはさっきナヌークに目をつけられたばかりだし、反物質レギオンに狙われたら困るわ。今回も俺たちの出番はなしか。あんたが行きたがっているのは知ってるけど、これでいいのなら炭鉱を見つけて話し合ってきたら。彼多分すでにヤリイロ6に関する生態と観測データを整理し始めてるでしょ。旅に出る前により多くの情報を得るのは決して悪いことじゃないわ。うん。